Svo er þriðja bókin hérna, það er hún Oddný Eir Ævarsdóttir. Hún er sjálfsagt ekki jafn sko nafnkunn skáldkona og þessa tvær, en Guðrún Eva ávarpaði bókastefnunni í Frankfurt daginn. Hún er svona hefur skipað sér svona í fremstu röð, en Guðrún Oddný Eir var með bóki í hitti fyrir Heimdi minns hjarta, sem var feikilega vel hefna verk. Og ég man að við töluðum mjög vel það hérna. Já, okay. Og þetta er bókin Jarnæði. Þú sannlega flottasta bókin í ár. Það er mjög falleg, svona einföld og já, og sko, þetta er liggur alltaf á mörkum skáldskapar og sjálfsævisögu, einhver leit. Hún er að augljóslega skrifa sjálfa sig. Já. Og það er ýmsar hugleiðingar sem að koma þetta í nýðum fjölskylduna, samband við bróður, en svo líka sko, Grímstað á fjöllum og hérna, þaðan sem hún er ættuð og Kínverjan. Já, Ögmundur Jónasson er búin að fá sína jólabók. Það er alveg ljóst. Það er alveg ljóst af þessu. Já. Það er eiginlega næstu því þannig að það hefði verið hægt að gefa þessa bók þannig út á það í staðinn fyrir að kalla ástmann, bróður, móður, föður, afar, ömmur. Það hefði verið hægt að setja sko, rétt nöfn á allt þetta fólk. Og þá hefði þetta bara í rauninni verið ævisögulegt verk, algjörlega. Já. Já, en hún velur þann háttinn á að hún setur sem sagt uppdiktu nöfn á allt þetta en hún er í rauninni að fjalla um frændgarð sinn og hvaðan hún er komin og hvaða stað hún er að reyna að finna sér í sínu lífi sem að vara að sumuleiti líka viðfangsefnið í síðustu bókina. Ég nú reyndar ekki lesi krippuna en mann sýnist það að þetta, hún er fyrst og fremst að nota sitt eigið líf sem skáldskaparefni. Hún er mjög intellektuál. Jú, hún er fransk menntuð og maður finnur dálítið sterk áhrif þaðan sko frá mjög sterk. Já. En hún umgengst náttúrulega málið þannig að hún er í stöðugri málkönnun. Og það á gríðarlega hugvitsamlegan hátt. Hún er að kanna hvernig málið er rauninni að setja okkur mörk. Og hún er að færa þig út. Og það á við allar þessar stelpur að þær eru að stækka skáldsöguna. Já, hún hefur skemmtilega og frjóa hugsun. Sko, stundum finnst mér hún of akademisk, þá eins og hún sé að tala í víðsjá, finnst mér. Er víðsjá akademisk og já, mjög svo. En sko, þessi tengsl við náttúruna, það sem hún er að segja það, þá sé ósammála mörgu, þá er það mjög vel gert. Og svo mér leiðist þessi tenging við gamlar kynslóðir, sem er mjög sterk í bókinni. Og ástasaga, hann glemdi ekki ástasaguna. Já, það er ólega. Já, það er flott ástasaga. Maður vonar að það gangi. Ég segi það bara. Það er svona fyrir þá sem þekkja eitthvað til þarna. Þeir vita nákvæmlega hvaða persónur þetta eru. Það er alveg. En hún er alltaf samt snýr svona út úr hlutunum á skemmtilegan hátt oft. Það er ekki einfalt. Það er samt sem áður Jarnæði er þannig bók að höfundurinn hann verður að fara að komast að heiman. Þetta er mjög skemmtilega skrifubók og gaman að lesa hana og hún hugsar svo skemmtilega. Já.